sunt amissi, sigue Amish, ili origine sunt prorsus germani, in veniuntur in mediis occiduis terris, profunda America. Hic potestis videre Missuriam sum in medio occiduo, sive in mediis occiduis, et cum sim in hac terra, in profunda America, volebam intellegere aliquantum melius, quid significet profunda America. Constiti in omnivendio, in omnivendiaria taberna, Walmart, et illi quidebam subuculas sententis Christianis inscriptas. Etiam plusquam in tenesia, in profunda America, talia inveniuntur, cur quia hic est supersaturatio Christianitatis protestantis, ergo sunt prorsus sententiae biblicae in subuculis. Quod miratus sum in tenesia, pariter sunt non nullae subuculae, etiam in pantopolio, in omnivendio, sed hic vere erat numerus conspicuus. Ergo, America profunda. America profunda est illa America quae uercetur inter duas horas, inter oram Atlanticam et oram Pacificam. Omnes nos sumus edocti de ora Atlantica, in qua invenitur novum eboracum, et Bostonia, et dende ora Pacifica, in qua sunt urbes maximae Angelopolis potiusquam, Bidacopolis potiusquam, Seattle, nescio dicere latine. Ergo, qualis est pars maxima americana? Qualis est? Est tantissima, est, dicamus, maxima. Quanta est? Est maxima pars Americae. Maxima pars Americae nobis ferme ignota videtur europaeis. Quia nos solemus spectare pelliculas quae locum habeant novi eboraci, Sicagi, sensu lato Sicagum est in ora lacus, ergo aliquo modo possum sputare esse non secus ac novum eboracum. In profunda America inveniuntur homines qui rarissime eunt ad litus, rarissime videant mare, rarissime. Quales sunt homines? Sunt homines qui diffidenter tractent terras exteras. Sunt homines qui diffidenter tractent alienos homines. Habent propriam anthropologiam, hoc est quod dicebat in sua emissione pulcherrima Darius Fabrius, anthropologus et geopolitologus. Et dicebat, perunque nos europaeos habere conceptionem, habere assumptionem, imaginem Americae Britannicae. Immo America praesertim hic in medio occiduo, in mediis occiduis, non est terra Britannica, non sunt homines Britannici, Britanni ignoscite mihi, quia homines Britanni sunt nobis noti, plus minus vae moribus, sunt homines valde urbani, qui mundum bene noverunt. Immo hic in medio occiduo, in mediis occiduis, homines sunt potius Germani, etiam in maioribus illi sunt
germani homines haben mores germanos edunt botulos, non sunt angli, non pariter videtur etiam modo quo agant bella habent indolem germanicam, hoc est quod dicebat Darius Fabrius, quod mihi satis videtur. E loquebar etiam de Texia, in Texia multi germani erant, et etiam septentrionales Iberni, qui distinguntur ab Ibernis religione, philosophia, quia cogitate hoc, Iberni sunt catholici, et septentrionales Iberni sunt calvinistae, est prorsus oppositum, est religio quae quamquam Christiana sit nihil habet commune, et aduc sunt magna bella con inter me, non sunt bella, sed seditiones contra Ibernos septentrionales, contra Ibernos genuinos, dicamus. Ergo illic Texia, terra germanorum beautissime et hispanorum et mexicanorum, facta est vere assumptio, yes, assumpti sunt germani in textu, in textili americanitatis, immo hispani non, etiam conati sunt germani contrapugnare, sed dende intellex erunt, Darius dixit, esse bene fieri partem America, et ubique facti sunt parts Americae, mutantes tamen plane mores Americanus. Ergo non est terra anglosaxon dicitur, est immo terra potius Germanica. Bene, scilice etiam Britanni sunt germanici, sed non tan non eodem modo ac sunt germani et scandi, et mu id est murus quem construere volunt cum democratici tum republicani, quia saepissime est vere simplificati nobis republicanos quel murum, et immo democraticos nolle, immo ambo volunt murum, cur volunt murum, non quia volunt impedire immigratione, immo volunt segregare patrias, quia quotiescunque gens veniret ad America erat ei transnavigandum diu in oceano, ergo fiebat prorsus ruptura, fiebat segregatio irreparabilis, veniebant Germani, et ende Germani post generationes non nullas fiebant Americani. Mexicani habent identitatem fortissima, et sine muro assimilatio fit difficilius, quia manent alligati parentibus et avis. Ergo murus non est physicus, est psychologicus, est culturalis. non est idem, quia nos qui immigravimus in America habemus patriam nostram trans oceanum, Mexicani habent patriam iuxtim. Hoc est quod dicebat Darius Fabrius, Dario Fabri, optime tractavit Midwest, media occidua, sive terrae mediae occiduales, et Texia, etiam dicit Texiam esse satis miram, cur quia habet
wagam voluntatem segregatoria est volunt secedere activitatibus federatis, non omnes, scidicet, sed non quia habeant alteritatem, non senti un se alteros ab America, senti un se americaniores americanissimis. Ergo dicunt, nos sumus veri americani, et vos iam molle fa molle non molle fitis est mirum qui est verum illi sentiunt se americaniores americanis reliquis et ergo volunt secedere hoc est quod diceva ego tantum non dico vobis mea sententias vobis dico quod dixer qui dixerit Darius Fabrius.